Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus saum rooj cua, los sib cia siab tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo hauv huv. Xws li hnub tim 26 lub 10 hli xyoo 2021 no, tus cob qhoom Facebook los yog Mark Zuckerberg tau los pab kaj lawm tias txij hnub no lawm tus yav tom ntej peb tsis yog ib lub npaum li xav me me, los yog peb tsis yog ib lub npaum li xav social media mus ntxiv lawm. Tsib lub xyoo yav tom ntej peb yuav yog ib lub npaum li xav loj tshaj plaws, los yog peb ib lub koom haum loj tshaj plaws, los yog peb yuav yog ib lub npaum li xav metaverse loj tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no. Peb yuav pauv txhua yam tag nrho, peb txhua tus yuav mus nyob lub ntuj tshiab. Coob leej coob tus tau xav hais tias metaverse yog dab tsi, muaj tib txhia los kuj nkag siab lawm, muaj tib txhia kuj tsis nkag siab. Metaverse no zoo li lub ntuj tshiab los yog zoo li peb mus nyob lub ntuj tshiab lawm, txhua yam yuav hloov tag nrho. Xws li kev kho mob, kev yuav khoom, kawm ntaub kawm ntawv, kam noj kev haus, tib puas tsav yam yuav hloov tag nrho tib si, yuav siv los npaum AI lawm xwb. AI nyob tag nrho hauv metaverse. Lub laj npaum metaverse no kam noj kev haus, kev kawm ntaub kawm ntawv, kev kho mob, ib puas tsav yam siv laj npaum metaverse lawm xwb. Txhua yam yuav hloov tag nrho, kev caij tsheb, kev sau program, laj npaum metaverse ua tus saib xyuas los yog ua tus qhoom tag nrho. Vam sib cia siab tias txhua leej txhua tus yuav nkag siab txog ntawm kev lawv yuav pauv lub npe Facebook no. Nyob zoo peb mam sib ntsib dua, vam sib cia siab tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo hauv huv.